Oyet lap kuäär in guur kuäär ni Gat Macäär. Gat in kulɛ mi ci duɔth gua̱a̱th Gat Macäär te wur jul na cɔal na Nathaniel Oyet. Ca cɔl ɛ kumɛ America, ca jiö ber America banɛ bi duɔl. Cɛ jiɛɛn walɛ, cɛ cop ni America bi wä duɔl. Mɔ nyuuth kɛɛl mɔ gɔaa ko ɛ runi ti diaali. Thi ram mi thi kekɛ mel wä mi cɔal kɛ kɛ kumɛ America. Ko ne la tekɛ Jubɛ mäni ne ka̱a̱ŋ gaat, ka̱a̱ŋ gaat Nuɔ̱ri kɔn ya wul yɛn ka̱n yɛn. Cakɛ nhök jal. Cakɛ yɛ nhök jal. Ɛn ɛ cɛ yuk gɔaa ca ŋi̱i̱c. Ɛn Nathaniel Oyet. Ɣöö tɛ gua̱a̱th Gat Macäär ya yuk cɔl ber bɛ läri kɔ mɛ tuɔɔk dhɔrunɛ. Koni ciaŋ la kɛn ja̱a̱ŋ di la wa na wä dho̱ŋ kä. Wa na wä jiö thiɔɔk riɛk kä Junub. Ɛn ko̱r ɛ ko̱r kumɛ. Kä Oyet mɔ gat mi gɔaa mi lat jɛ nɛ ta̱a̱dɛ. Ko cä interview ti ŋuan cä nɛn kä jɛ lat jɛ nakä ni Nuɔ̱ri. Cɛ wä tal ɛ ko̱r kumɛ. Lat jɛ nakä ni Nuɔ̱ri kua target ni Nuɔ̱ri. Mɔ report mi gɔaa mi la wee wä thop. Mɔ gat mi bi wä lat ni thuɔɔdɛ mi lar kɛ ni kɛɛl kä ro̱l Nuɔ̱ri bi liw bɛ wä lat nɛ ta̱a̱dɛ. Kä mäni yieen yian kɛ gaat Nuɔ̱ri mɛ. Nuɛr wee wun ti la wa wä ja̱ la wa wä ga̱a̱ni thi Nuɔ̱ri ti na̱kɛ. Cam jiɛc. Muɔc kɛ yio̱w ba kulɛ wa ba kulɛ. Ko la wa wä wa ni kɛ bi wä ruac ni kɛn. Ba kulɛ kä mɛ nɛn kɛn nɛ kiɛn ko la bun ni kɛn. Kä mɛ nɛn kɔn nɛ ɛn kɔn Nuɔ̱ri jɔɔn ti ruac ti. Ba wä jiɛni dee lo̱wdu jiɛdi dee muɔɔni wee wä ji̱ wä thimɛ la̱r kɛ kɛ nɛ kɔ. Ni dee muɔɔr wee wä ga̱ wee lia̱a̱du wä ga̱. Te dee luäk nɔ. Ka nɛy dee thiŋ ŋu ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yuk gɔaa ca ŋi̱i̱c ɣöö Nathaniel Oyet bɛ thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t bɛ wä la̱r UN, bɛ thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t bɛ wä la̱r kumɛ America. Ɛ nyuuth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ ci gɔaa ɛn gua̱a̱ ɣɔɔ. Bi wä duɔl. Mi rɛw dee ti yi na cɛ na nɛn ni ruac kɛ diɛɛrɛ ku nɛnɛ. Tɛkɛ mɛ ya gɔrɛ ɛ Gräŋ Jɔn. Ca kul wä naŋ na ŋa̱c kɛ nun nɛ wee wä la nɔ ci ki̱i̱rɛ ci thil. Ey, kä mi nan mi cä nɛn guey cä guic jɛ. Ko jɛn ɛ gat mä ca go̱r ɣöö dee lät mä jiäk kɛn kumɛ Jubɛ ko la lät ɛ secret ni kiɛn diaal. Nyin kiɛn di kɔn tuɔɔ la kɔc jɛ la̱r na ŋot kɛn tuɔɔ. Kä bɛ wä tuɔɔ, bɛ wä tuɔɔ kɛ thuɔɔ. Ca yuk go̱r ŋäni ya yiɛn nɛ gua̱a̱ ya yiɛn thi̱n ɔ. Ca yuk gä kä social media ɛn ti la lär ca yuk pen. Ɛn lär te la lär na, te la nyuur na nɛ bi mɛ mɛn ɛ tuɔɔk nɛ. Ca yuk gä. Mɛ dan ɛ ciɛ nɛn ɛ puɔth bi wee yɛn Junub ni palɛ kɛ ŋä. Kɛ dɔ̱ŋ dee nyɔ luny nyɔ. Dee nyɔ luny jɔk kɛ pual puany. Ɛn walɛ mi nan cɛ mi nan yuk puɔth. Jɛn nyuuth ni ɣöö di nɛ ci riɛk ëëdan ni mɛ tëë jɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ca lɛ luny ɛ lɔr kiɛ bɛ luny länikɛ kɛ mal. Mɔ neni ci nɛn nɛ post mi yɛ post nɔ. Kɛ ci na wä pɛn thi̱n ya wä la ni ɣöö ci ki̱i̱r ci li̱w. Junub mi cä wä guɛy kɛ kɛ na kɛn diaal. Ɛn Junub di ɛn do̱r ti jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan bulɛ dee duth kɛ nɔ. Tɛ ja̱ŋ kɛɛl yɛ kulɛ jɛ ruac ɛmɛ danɛ. Kuɛ ki̱i̱r lɛ jiɔ ki̱i̱r jiɔ ki̱i̱r, yomɔ bi li̱w ɔ. Bi Junub ni diaal ba bul duth kɛn. Bi tha̱a̱ŋ na bi mi̱th bi niɛ raar kɛ mi̱th. Bi tha̱a̱ŋ na niɛ raar kɛ math kɔaani. Kä ba bul la yuk duth ɛn ɛ ja̱ŋ ɛn ɔ lär ɛ ki̱i̱r nɛ. Cɛ jiɔ ji̱n ji̱ Junub i̱ däk kɛ däk mä di̱i̱t wur yomɔ bi li̱w ɔ. Ba wänä buffet, buffet tɛkɛ gua̱a̱m ɛ hotel mi wänä ji̱n thi̱n. Bi yio̱w yuɔr piny, yio̱w wi̱i̱ yuɔr piny. Bi mi̱th asif kuän luäŋ i̱ cam bi cam. Kuän luäŋ kɛ cam ji̱ ji̱ mɔ dee cam, cam kuän mi cam, mä dee cam ni ran wäl kä dee wä, dee ɛ wä ji̱ dumɛ. Wɛ thi̱n, mi lo̱kɛ ni ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee wee bi naŋ ciëndä ca nhöö ji̱. Bi yio̱w yuɔr piny, dee mi̱th wanɔ kuɛ kuän mi ni̱ni mi luäŋ i̱ thuɔ̱ɔ̱, kuɛ asir mi ni̱ni mi dee luäŋ i̱ mathɔ, bi math wanɔ, kuɛ kɔaŋ mi ni̱ni mi luäŋ i̱ mathɔ, dee i̱ math wanɔ. Ci na jɛ yɛ kiir jiön ɛn dhol jiäŋ mɔ. Bulɛ ba duth Junub ni mɔ yom wɛ thilɛ ɛn kuäär Junub ɔ. Ɛ bul mä di̱i̱t. Ɛ bul mä di̱i̱t mä kɛr nɛn. Mi yɛ wä guɛy kɛ ɛn na kɛn diaal mäni ja̱a̱ŋ lɔ̱n gar kä kualɛ kua bulɛ duth kɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ di. Nɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn do̱r jɛn bä kɛl wi̱c ŋuan. Mɔ jɛ nɔ. Ɛn gar mɔ nä, mä ram mä wa dee li̱w kɛ mä dee rɔ pär thilɛ muny lɔr nɛ. Cor thilɛ wal. Ɛn jɛn kuɛl nɛn jɛ tɛn ta̱a̱ nanä. Ram mä ɣöö ci ram mä bi rɔ pär thilɛ nyun ni nɛ thilɛ jɛ. Ɛn ti kɔn diaal la kuɛl wä rɛy na. Bɛ te mä jiääm bɛ kul wä la̱r, ba kul wä la, ɛ kuth in la wee wä nyuɔ̱th wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ duee in dua̱a̱c kɛ ni jɛ kuth. Ɛn nanɛ mä cɛ kuɛl wä ruacɛ kɛ lɛl ŋu. Maybe yɛn ɔ wee wä lat cɛ wä lat gua̱a̱dɛ. Ɛ Kuoth in duɔ̱ɔ̱c kɛn duec ɔ. Ciɛ raan. Ɛn ta̱a̱ nan te jɛ kulu mä ram mi li̱w. Cɛ kulu muɔ̱t nädi. Mä ram mi li̱w kɛ liaal ɛ cɔrɛ, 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 cɔrɛ li̱w. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ɛn duundɛ ma tenɛ jɛ. Ɛ jɛ nɔ. Kä ɛn thilɛ kä Junub ciɛ mi dee ca lär ji̱. Macdɛ dee wakɛ tup tup bänɛ. Macdɛ dee wakɛ tup tup. Kä Junub kɛ ɣöö dee tekɛ power struggle within Juba. Kueer mä di̱i̱t mi kɛr nɛn. Kä dee te lia̱a̱ mä di̱i̱t ni ruac ɛ kuël ɛ lat mɛ ca report ɣöö cä li̱w ci na diɛn bar ɛ Juba ciɛ kac. Ciɛ kac. Ku tɛkɛ in tiaar mi dee la̱r kɛn ja̱a̱ŋ. Dee ɛn ja̱a̱ŋ dee diɛn da̱a̱n däär dee te tha̱a̱ŋdiɛn te wee dee diɛn luɔc kä gaat nuɔ̱ɔ̱r te thi̱ji̱n. Dee wee nan Riek Machar i̱ ki̱i̱r li̱w ɛ nan Kiir nan Riek. Ko kä ja̱a̱ŋ mi ci Kiir thil kä ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɛn jɛn Kiir bä mäni Kiir mi thil ɛ jɛn Kiir Riek Machar dee thil. Ɛn a dee diɛn da̱a̱n däär. Dee wee lan in tiaar dee Gat Machar dee wa Gat Machar duamɛ lakin dee na diɛn da̱a̱n däär. Dee Kuoth rɔ nyuɔth kɛn wanɔ dee diɛn da̱a̱n däär dee Gat Machar nan dee gaŋ. Ciɛ nɛy dee gaŋ ciɛ nɛy dee ben raar dee gaŋ nɛn kɛ nɛy in te rɛy Jubɛ nɛ. Mɔ mi te thi̱n nɔ dee te in tiaar mi di̱i̱t ciɛ mɔ dee tuɔɔl in nyun nɛ. Dee bɛ in Jubɛ kä dee la da̱k dee la da̱k dee Jubɛ. Dee te mi di̱i̱t mi dee tuɔɔk. Mɔ jɛ nɔ nɔnɛ jɛn benä wu kidɔ. Jɛn benä. Jɛn benä ciɛ mɔ ba ca lär ji̱ ter. Ciɛ mi ba ca lär ji̱ ter. Ɛnɛ mi wee bɛɛkɛ. Tɛkɛ yɛn mi kɛrɛ ŋa̱c mi tuɔɔk kä Juba. Mëë yɛn kɛ kua̱r ti kɔnɛ. Mëë yɛn na diɛn thiäk mɛ. Ti nɛy dee wa kä buɔrɛ Gatdɛ wa wä käp kɛ yio̱w diaalɛ. Ca yɛ mɛr ɛ corruption ɛ kuël yio̱o̱ni ni yɛn kä yɛ kuël yio̱o̱ni yɛ kɔn jiödi. Kɛn ca bi ri̱r ni jɛ thok mi ba mɛr ni wi̱c na piny. Ɛ kuël kiɛ ɛ corruption ni kiɛ nɛy di la kual kɛ yio̱w ciɛ jɛn. Kiir ni te di ciɛ jɛ ram kum dhɔr. Ɛ nɛy di kɔŋ. Mëë ca ku nɛn Kiir mëë cɛ wä Ethiopia ca ku nɛn ɛn ta̱a̱ nani kɛn ja̱a̱ŋkiɛn diaal. Mäni kɛn kua̱rkiɛn. Ci gat in pɛl pɛl kiɛn yadiɛn thiee gat i̱. Ci ko yadiɛn moc buan bi nɛn ri group diɛn la wä moc bi wä duɔl gua̱diɛn. Ko yɛ lar mɛ yɛ lar kɔn. Nin ti ci wä. Gari ɛn kuäär nɛ. Gari ja̱a̱ŋ canɛ thi kuäär. Ɛ kɔn ɛ kuäär ca bi naŋ Riek Machar. Kuäär ca bi naŋ Nuääri. Gar kä yanɛ thi kuäär. Ɛn jɛn Kiir mɔ ŋam mi guic nɛ nyɔ mëë danɛ guic nɛ ɛ Bol Mel. Ɛn te di ci Bol Mel ɔn thilɛ. Ɛ ram in dee gua̱a̱k Kiir dee naŋ in te di ŋa kä ja̱a̱ŋ ca Kiir dee mi naŋ ca kuäär dee mi naŋ Nuääri. Ci ja̱a̱ŋ diɛn thiec gari kä ba naŋ ŋa. Ci tha̱a̱ŋkiɛn wee nɛnɛ no̱o̱ŋ ni a ko̱l ko̱r. Gat rɛy kual yiɛn. Gat in te kä detention te di mɛ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn gat rɛy kä ma ɛn jɛn kuäär ni kɔn yɛn thi kuäär. Success a ŋa̱ ram in bi gua̱a̱k Kiir guäl mi tɛ mi ci tuɔɔk kä Kiir. In Kiir cɛ kut te mi ci tuɔɔk jɛ te di kä kɔn ni nɛnɛ kuäär ca bi naŋ Nuääri kiɛ ca bi naŋ Riek Machar. Kä ba naŋ ŋa. Gat rɛy kä gat mɛ te si ji̱nɛ no̱o̱nɛ jɛ. Bɛ bi la kuäran. Ɛn jɛn siasa ɛ yɛn na ca ɛ bä mɛr. Ɛn nɛ ɛ ɣöö ca yo̱o̱ kual kɛn ciɛ jɛ nɔ ca bä buɔth ni jɛ ca buɔth ni jɛ. Ɛn na ca diɛn da̱a̱ ni ɣöö ɛn jɛn ɣöö buɔth kɛ jɛ ca kɛ yo̱o̱ bä mɛr bä mäni nɛy di yan kɛ ŋa̱c kɛn ɣöö yo̱o̱ ti a kual thuɔ̱k lakin ca bä mɛr ni yɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tɛkɛ siasa mi ci rɔɔdɛ jäl kä Jubɛ ja̱a̱ŋ thiec kärɔ̱diɛn gaari kuäran bia ŋa. Min ci mɔ Junub diaal kɛn rɔ jɛ ni kärɛ cäŋ ni Nuäär weu kɛl mä a yiɛn. Ka Nuäär weu kɛl ka yiɛn. Cia liŋ ɛn ja̱a̱ŋ rɔ kɛ ɣöö yikɛ duɔl gaari go̱o̱r ni kuäär kɔn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kuäär ɛ bi ja̱a̱ŋ kuɔm kɛ run te ba do̱r da̱rɛw. Kɛ run te kur rɛw. Kua raan yu go̱o̱rɛ kɛn thiɔw raan kua ram in te si ji̱n ɛ dee luny kɛ tal madɛ ni wa dee luny ɛ tal madɛ kɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ cɛ yu tek ɣöö tɛ kua̱r ɛ di̱t te a yɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ cu ja ba ɛ mɛr. Cu ja ba ɛ mɛr. Ɛn jɛ ɛnɔ te siasa mɔ yɛn na yɛ te ɣöö go̱o̱r kɛ ŋu go̱o̱r kɛ ŋu ɣöö. Ɛn jɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ ja̱a̱ŋ thiec kärɔ̱diɛn ɛ thil kɔn kuäär. Kuäär ca bi naŋ Nuäärini raan ni. Bol Mel ɛ can dan dee thuɔl kɔɔrɛ mɔn ci la luaar. Kɛ ɣöö te nɛy ti nhɔk kɛ jɛ ni kä te nɛy ti lo̱k kɛ jɛ. Ci ɣöö thil raan ni nyɔ ca yɛ gui̱c nɛn Kiir kä ya diɛn nɛn gari. Kä mi kuël tëë mi tuɔɔcɛ nɛn walɛ mi tëë mi tuɔɔcɛ ɛn kuääran mi ŋa̱ bi dee la kuäär. Thiec ja̱a̱ŋ rut yɛn nɔ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ja̱a̱ŋ tekɛ thuu go̱o̱l in te di mɛ. Kuɛ kɛ jɛ ɛnɔ dee lɛl kɛn ɔ. Mɔ min te thi̱n. Kɔɔd inan bi nɛy ruac inyɔ kɔɔd inan ciɛ mɛ thieth thieth. No wanɛ thukä bä neni nɛɛnɛ jɛ wanɛ thukä. Wanɛ thukä. Thuɔɔdɛ. Bia inɛn. Bia inɛn. Ci nɛy diɛɛr ɣöö i̱ tɛkɛn dey i̱ gat nuɔ̱t ikɔn mi thil kɛn dey i̱ nɔŋ i̱ cät ma wanɛ. Tɛkɛ kä Bible tɛkɛ history mëë kɔc kuɛn. History mɔnä jɛn tɛkɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ käp. Ɛ kuäär wec mä dɔ̱ŋ. Cɛ kɛ käp kɛn cɛ kɛ yu naŋ taburä la wä na wä pal dee ni diaal dee ni kɛ diaal wä pal. Ci na diɛn kam mual ci gaat da̱ŋ diɔ̱k ti ci te nä kɛn cuŋ ɛ lo̱k kɛ ɣöö ba diɛn kam mual kɛ ɣöö kam mual nɛ lo̱ dee ni ɣöö nɛ pal ɛn kuoth mɔnä la ca diɛn ta̱a̱ kuth guäyni kua yu pal. Ci na diɛn ca diɛn gul yɛ guɔl Muslim ni nanɛ nɛ pal kɛ kuoth diɛn. Bi la wi̱cu bi wi̱cu guɔ̱ŋ jɛ nɛ cu käm rɔ nä mual. Ti ga̱ri gui̱ni kɛnɛ thiɔɔnyɛ nɛ kɔ ŋumɛ lɛl kɛ kɛnɛ iti̱ni mɛ. Ci kuäär jɛ nɛn ga̱ri kä ga̱ri kɛn di ti di. Ca kuoth dee luth kɛn nhiamdä. Ɔ kä bia nɛn ti wuni ga̱ri guɔ̱ŋ dun nhiam kua̱rä nhiam kuoth dee mɛ palɛ yath cukun piny guɔ̱ŋ wi̱cdun palɛ kuoth dee. Kuoth guäyni mɛ ca dee mɛ pal ca kuoth dee mɛ päl kɛ kuoth dun ɔ kä bia nɛn ti ni. Wuni ga̱ri wi̱cdun. Palɛ kuoth daa mɛnä. Mä naakɔ naakɔ ɔ ɛ yɛn nɔ kä bia nɛn ti di. Kɔamä dit yuɔ tɛr yuɔ tɛr yuɔ tɛr. Cu moc jɛn yuɔ moc jɛn diaal cu pɛt. Mi leth leth mi kɛr nɛn. Cu gaat da̱ŋ diɔ̱k cu yuɔr thi̱n. Gaat da̱ŋ diɔ̱k mi ya yuɔr thi̱n. Cu kɛ lɛ wä nɛn ci la nɛy da̱ŋ ŋuan. Kar kɛ tɛɛr ram mi ca lɛ nɛn te kɛɛl kɛ kä mi ca na yuɔr piny ɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ni̱n. Ci ru la ŋuanɛ ca gar nɛn jäl kɛ rɛy may jäl kɛ rɛy may. Kuɔr yɛ wa gar kamɛ gar tɔ raar. Cuɔ gar da̱ŋ diɔ̱k cuɔ kɛ kam raar cuɔ gar kɛɛl nan cu dhal. Lap ɛn gar kɛɛl ɔ jɛ kuɔth. Jɛ kuɔth bä gar bä kän yɛ wän rɛy may kɛɛl kɛ jäl kɛ rɛy may yɛr mä cɛr mä yɛ leth kä mä ci wä thi̱n gar kɔŋ bo̱o̱rɛ ji̱ waŋ ji̱ waŋ mi di̱i̱t. Cuɛ gar cuɛ kam raar ɛ kɛn. Ciɛ ɛn kuäär yɛ kä yi oda yɛn dee ni kɛ oda ciɛ kä jɔ tiath ɛn kuoth ɛmɔnä ɛn kuth guäyni ti̱nä. Pal nɛ kuth gani ti̱nä. Kuth gani da̱ŋ diɔ̱k ti ɛn jɛn kuth in thuɔ̱k kuth gani da̱ŋ diɔ̱k ti̱nä. Kuth mi yuɔr kɛ mayɛ mi leth. Kä ci tɛɛm ram mi ci wä ben ci la ŋuandiɛn gar i̱ ŋa̱nan ɛ ja̱a̱k kuoth gar kɛn kuoth dun ɛn jɛn ci la thuɔ̱k. Cu ji̱ wee ɔ cu lanɛ riɛr kɛ rɔ̱diɛn. Cu kuth duɔ̱ɔ̱p cu cuŋä cu palä jɛ lap kuth nhial. Mɔ la dee jɛ nɔmɔ. Ɛn jɛ ni bi tuɔɔk kä Juba ɛn gaat nuɔ̱ri kɔn dee thil mi bikɛ mɛ jek inɛ. Mi tɛɛm wi̱i̱ raan ni ji̱ kɛ dɔ̱ŋ dee la juer. Kä ɛn juer rɔ ɛn pee ɔ kɛ dɔ̱ŋ ci ɔ thil raan. Mɔ jɛ nɔ bɛ tëë mi bikɛ gaŋ ni bikɛ gaŋ cɛ bee gua̱a̱m nan tɛɛnɛ Juba bä. Bɛ te nɛ Juba. Bɛ te nɛ Juba ŋäcnɛ jɛ ɛŋu mi bikɛ gaŋ mi wɛ te mi wi̱i̱ tuɔɔ. Bɛ te nɛ Juba. Thil gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ. Thil gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ. Mɔ jɛ nɔ kuɛy ni ni jɛ. Lɔc kɔn bumɛ tör. Tɛkɛ mi ca lar ni ruecnä. Nɛni cap nan go̱o̱r ba nääk na lur ruac kɔŋ. Lur ruac kɔŋ kɛnɛ Puɔl Naŋ ci Puɔl Naŋ konɛ cɛ lar ɛn ni da̱r wä te ci wä. Wuni ci ja̱ŋ wee i̱ ba kɔn nä. Cikɛ wee bikɛ jiɛɛn tuɔ̱ŋni pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan kä Junub. Ba nuɔ̱ɔ̱r ba wä näk kɛn. Cikɛ wee pal ɣöö ŋän Fangak, ŋän Ji̱ka̱ny, ŋän Luaak, ŋän Bentiɛw ba ji̱ näk. Cikɛ bi raar ɛn walɛ. Ca UN jiön nɛ ca moc ni ji̱ tha̱a̱ŋ te 72 wec rɔɔdu kä Akobo. Gua̱a̱ny ci cap rɔ̱diɛn bar thi̱n. Jiökɛ cap wä wuɔcdun liɛŋɛ jɛ nɔ. Gua̱a̱ny ci cap rɔ̱diɛn bar thi̱n jiökɛ kɛ wuɔc rɔ̱dun. Jiökɛ ji̱ MSF, ji̱ UN la bɛ ji̱ World Food jiökɛ kɛ wuɔcdun. Gari gua̱a̱ny ci cap puni thi̱n na min kua cap lɔ luɔ kɛ ɣöö di i̱ ba cap kulɛ nä. Kä warɛga ɣän kual issue kɛn ci ɣöö nɛ la̱rkɛ nä warning. Mɛrkɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kul wen nɛy ti yakɛ jiök wuɔcdun. Ɛn cap kä cap yikɛ te gua̱a̱n te SPLM-IO thi̱n ci puni dɔɔr. Ci puni dɔɔr. Wa kɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Wa kɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛ ɣöö di ca wee na̱a̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ruac ɛ kɔn lɔ̱ŋ kɛ video mäni warɛga ca bä issue walɛ mɛ kɛ ɣöö wee ta̱nɛ thidaat. Nɛy ti luɔt jɛ kɛn yikɛ ruac. Lat mëë dan la gɔ̱a̱r kɛ ni piny good enough Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ nɛy bi luäk kɛ ruac lat kɛ nɛ lɛ biɛn kɛn ja̱a̱ŋ mëë dan la kun nɛy ni yɛ. Ca lat ca gɔ̱a̱r piny ca gɔ̱a̱r piny ku päl ja̱a̱ŋ. Ci ku ben ba bi lar i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ca nɛy ku bi luäk ɛ Kuoth kɛ ɣöö nɛnɛ ruac te la lär nɛy kä yɛ biakä ku bi liŋ ni kɛn thunikiɛn ja̱a̱ŋ. Banɛ ku ga̱a̱n kɔn diaal bi raan ɛ ku lo̱o̱n bi liɛŋdɛ wä lo̱o̱n ɛ ji̱thdɛ. Bi raan mi la̱rkɛ bɛ ku lo̱o̱n nendɛ nɛ waŋdɛ kɛ ɣöö la̱rkɛ kɛ nakä na yan kɛ jɔw. Ɛn cual kɛ ji̱ bir ka̱p kɛ kuän kä Baibel nä. Kar nɔ ca lät ni ley dɔaar ca mi lär kä raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ ka̱c mi liɛŋ kä history. Kuɛn bɔw ni diaal history bɔw ni diaal novel ni diaal ka̱c mi liɛŋ. Wä cu mi raan kɛ kuän. Ka̱c mi nen ɛn ni ley kɛ rɛc kɛ ŋu kɛ tiɛth ɛn kɛ ni la cuɔm kɛ kuän can bi wul käp. Ka̱c mi liɛŋ wä cuɔm kɛ na kɛ kuän. Ka̱c mi liɛŋ. Tuɔɔk ni du lär ni ja̱a̱ŋ ti lar kɛ jɛ nuɔri tɛr mɔ nä. Tɛr mɔ ɛ tɛr mɔ di̱i̱t. Tɛr mɔ di̱i̱t mi ca ŋäc nuɔr. Tɛr mɔ di̱i̱t mi ca ŋäc nuɔr.